Ai, kulina wakanemba nyimbo kuti chonena ine ndilibe, chonena ine ndilibe, iyayi chonena ine ndilibe, amaposa kungotitaya chonena ife ndilibe, tinkayesa atiteteza chonena ife ndilibe, tinkayesa ayima mbali yathu chonena ine ndilibe. Amalawa zanga pambiri malala pambiri akulako ntchito ilipo mamva president ndenda amene adzayankhula. Must make it clear that only the authorized government officials may act against violations of the law, including violations of our immigration laws. No other person is allowed, for example, to confront someone in the street, in the pathways of our country to demand proof of identity. Koma timayembekezera ineyo sinzo anthu ena, koma ndimembekezera president aja apanga decree kuti kuyambira lero sindofuna ndionetse munthu ali mu msewu akuthamangitsa munthu obwera. Kuyambira lero sindofuna ndionetse munthu akutseka shopu ya munthu obwera. Kuyambira lero sindofuna ndionetse munthu akumuza obwera kuti malire pa 30 muzipita. Ndimembekezera kuti alitsa zimenezo. Ndimembekezera lero kuyambira lero sindofuna ndionetse achinangizo mchunu achina pakali nthakati mimba kuno mathamanga msewu ndi zibonga. Talitsa zimenezo, ndimembekezera zimenezo. Koma ayi ndithu akungoti malamulo a dziko lino sakulola munthu kuyima pa msewu, munthu amba kumafunsa munthu kuti ndionetse pepala, kapena kumfunsa kuti iwe dzipita kwanu, kapena kumuza munthu adzipita kwa ali malamulo akuletsa zimenezo. Koma zinthu zikuchitika akuona ndingati malamulo akuletsa zotheka bwanji anthu akupitiriza mapangapo. It's a couple of months now zochitika zinthuzi. Right now sikunutuka mba munthu akuyankhula yeye anthu ena akuthamangitsidwa, anthu ena akuopsezedwa, mawa sikukhala pikitipikiti. Ine ndimembekezera kuti kuyambira lero abahambe zatha. Koma ayi ndithu akuluakulu amalawa anzanga, kuyambira panopa kukhala kwa kujoni kuno kukhala kolimba kwambiri. Andi mezooneramu tisamalimbitsane mtima zabodza, tizimbitsane mtima zenizeni. Ine ndimembekezera udanena kuti tapanga njira yokuti tiyika polisi mma street kuletsa anthu awawa othamangitsa anthu. Ine ndimembekezera kunena kuti pofika pa 30 zimene zindipeze zitatha silifunanso ndimve wowowo. Ndimembekezera nena kuti pa 30 tidzayika polisi asilikali msewu. Ayi ndithu angoti malamulo akuti amaletsa koma anthu akupanga bezinthuzi. Akuluakulu tilimbeni mtima zenizeni. Ndipo abale amene afuna kupita kumudzi nyamukani, abale amene mufuna kukhala kuno khalani. Koma chachikulu abale amene mufuna kubwera kuno choka Malawi izitsani kuti muli passport komanso mapanga mapepala zoyenerera zokhale muzimva limene anenera munthu alemba ntchito anthu 10,000 aziyenda makampani nda immigration nda labor. 10,000 ndambiri azithandizana nda immigration nda home affairs nda police. Anthu 10,000 ati kumalowa mafactory, kumalowa working place anthu kufunsa mapepala. Ndipo anene wati kuti imeneyo ndi imene ingatheke imene akunenayo yokuti kuyimitsa chitetezo, ndipo tisesa wina aliyense zimene zichadapa ngati kunakhala kuti tili ngati mbewu tingakalowe kumpanga nkubisala kuti kero tukumbakumba wakadusa utulukeko tidakatero. Fa kuyambira panopa boma nalo silikangati tutula lizigwira ngati tutula chifukwa kubwera chisankho akuluakulu kunjapo chimene akulu aja sakukhalira hardcore zimene akunena kuti ndaletsa izi fuera kubwera chisankho andi kuli mpungwe kuti ANC itakupeyuka itakuzebulidwa. Nde kuno kwanaitukira style kuti munthu amene amawina ndi amene akuthamangitsa anthu obwera, amene akunena zoti ndithamangitsa anthu obwera. Nde mwamve wanja atigwira anthu osobwera zipita tikhumitsa maboda kuzizitsa mtima kuti anthu avote. Akulu ajana kuti kulibe chisankho china chiliyonse anakaletsa kuti kuyambira lero sindifuna ndionese izi, koma akuopa kuti tikatero anthu apote ajetsedwa kale m'mitu mwawo
so ti anthu bwera dzipita tidana nawo anthu athu sativotera nditi ndikenge tikhale mbali ya achina ngizwe mpakati fo badala ali mbali yawo koma mosaonetsera fasa kwaletsa kuti siyani izi zikupanga kumangoti malamulo amaletsa izi ndikutanthauza chani inu moto wo kubwera momwe muzipitse moto ndi mudzimuza munthu uli moto utuma otchatu iliwo mulizo ozimitsa moto zumangoyima iwe moto uma otchatu ndi mufuna lya mufuna uli munthu apye kumene fo muno ndo moto ubwera mutanga zozimitsa kwazimitsa moto osamangomuza munthu moto mopsa ali kuli malamulo tine kutsatira malamulo amaletsa iliwo muli ndi mphamvu yomanga munthu mundi mphamvu yogwira munthu amene apanga zimene kuti iwe malamulo amaletsa izi mbinjimu kumanga kwa palibe kumangidwa ndakula kuno ndibwanda kudetina zimene anena aphakira mpakati anena zawo zawosona ndikupatsirana update imeneyo ntchito ilipo amalawi phambiri malawi phambiri mutokozera abale athu aja kuandikira ulendo kuandikira utali kwambiri amene anyamukaja masotipe mphaboma kuti ku Durban please kuone kuti kwamba kwitima ndini mina nenera president inu ndatika pa mbanga anda angoti yanika ndaboma la Malawi please tisisani kutenga anthu amene ali ma hotspot second phase ibwereso semire pompaja yayi olo umema wachoka kuti anthu ena amba kutengetsedwano kuti azibalana apitatu ndenu mukutani kwambaso kutenta kumene kuti mosobe kuti Clement Stanford kwambaso kutenta fotsala anthu ena ndi utsala jamba kukidwa kuti ya maiko ano ali ndalama amba kutengani tiyeni kuli mabasa ulete ndakula zinthuzi. It's like a laughable matter, but it's not a laughable matter. Sometimes we look like we're laughing, but we're crying inside. This is not a joking situation. This is a serious situation. We really need help. For people who want to go home, please. Apolo muse, azipita. Amina lolo ya kufa ibu 14, ka 13, zilimene zingakalira. Zosa zuwanda ambuye. Kumachithandizo. Kwa malawi na sitakabe kuno. Chikufunika, please. A Minister of Foreign Affairs. Akulu atwako embassy. Please, msasire nchiro wabu ni mwai musasire kompati amalawi ena ndikwesa mavideo amalawi ena ngona kuchire Durban uko zomwe kwambiri ndimaunyadira na malawi tenti imene pamodzi munyengo yovuta tisakhale kutani kuwukirana kapena kutukwanizana tendi group limene amalawi muyene kumakapereka kumavuto anu amene mukumana mumadera anu kuti tizione atonse pakamodzi tizizuniza so akuluakulu komano mwabwera anthu ene mapanga kuzachibwana zimenezo ayi group lijatsegula group li ndi 1940 people. Please na ntambira amene ali madera onse siyana South Africa ko bwirani ena tene muzikapereka ko maganizo anu tionetse zimene zochitika madera anu kuti aboma ajazafikira mwachangu zomwe kwambira malawi tema kunyadirani ine kandala kuti basi ndofuna nusiku wabwino mkandisiku pambana dzanja la Ambuye likhale nanu ndevu za white ndevu za gold ndevu za aluminium ndimo kondani mainawo ndimanyadira zomwe kwambiri